Шуннан башланып китте инде минең уга мөхәббәт дип әйтергә мөмкин. Беренче блогерымды табып сыктым. Миңә уны ҡарауы ҡыҙыҡ булды. Эфирда Башҡорт һөйләй подкасты. Сәлам Марина, сәлам Физалия, сәлам тыңлаусыларыбыҙға. Хәлдәрегеҙ нисек? Сәлам. Сәләм. Һәйбәт бер көйө. Үҙең нисек? Мин дә Аллаға шөкөр. Ҡыҙҙар, бөгөн бына уйлап ултырҙым да, бөтәбеҙ ҙә бит инде телефондан Instagram ҡарап барабыҙ, TikTok, кемдер бәлки бәйләнештә тигән социаль селтәрҙәлер инде. Һәм үҙебеҙҙең яратҡан блогерҙарыбыҙ бар. Шулай бит? Эйе. Шунан мин бөгөн ултыра торғас, һеҙҙең менән беҙҙең яратҡан башҡорт блогерҙары темаһына һөйләшергә булдым. Һеҙ ризаһығыҙмы? Риза, әлбиттә. Эйе. Һин әйткәнһең, Диана, беҙ бит инде интернет селтәребеҙҙә көнөң буйына ултырабыҙ инде, һәм һәр беребеҙҙең бер яратҡан блогерҙарыбыҙ бар. Кемне беҙ уҡыйбыҙ, һәр сторизын ҡарап ултырабыҙ. Эйе, бигерәк тә ҡыҙыҡ тема. Рәхмәт уйлап сығарғанға өсөн. Эйе, шул танышыуыбыҙ да һәм беҙҙең проектыбыҙ барлыҡҡа килеүе тағы ла блогерҙарға барып тоташа бит инде. Шуға ла һөйләп китмәйенсә булмай тип уйлайым. Һәм дә һәр беребеҙҙең, һәр тыңлаусыбыҙҙың үҙенең яратҡан блогеры бар тип ышанабыҙ. Ошонда беҙҙең комментарийҙарҙа яҙып ҡалдырһағыҙ, бик һеҙгә рәхмәтле булыр инек. Сөнки улар күбәйеп бара, Аллаға шөкөр. Башҡорттар үҙҙәрен төрлө яҡтан күрһәтергә тырышалар. Шуның өсөн миңә ҙур ғорурлыҡ уяна. Ысынлап та һуңғы арала башҡорт блогерҙары күбәйә, башҡортса алып барыусылар, башҡортса яҙыусылар интернет селтәрендә. Элек әйткәнемсә, бер нисә йыл элек ундай мөмкинлек юҡ ине. Ҡарарға һәм тыңларға беҙҙең проектта шул темаға арналған бит инде. Шул башҡорт контенты булмағас, беҙ дә шул проектты башлап ебәрҙек. Нисектер, барыбер бер-береһе менән яңғыраша тип уйлайым был блогерҙар һәм беҙҙең проект. Ысынлап та бына шулай бит инде һәм сит илдә йәшәгән беҙҙең башҡорттарға бигерәк тә башҡорт блогерҙарын ҡарауы ҡыҙыҡтыр тип уйлайым. Һеҙ нисек үҙегеҙ? Эйе, мин ризамын. Мин башҡорт телен өйрәнергә башлағаным был ғинуар айында ғына бит инде. Һәм уға тиклем мин бер ниндәй ҙә башҡорт телендә блогерҙарҙы ла күрмәнем дә, эҙләгәнемә дә фекерем дә башыма кермәгәйне. Нисектер менә хэштаг ҡарап сығырға шундай башкирский язык, башкирский блогер тип, улар бар икәнен белмәгәнмен дә. Шунан һуң һеҙгә рәхмәт, Диана, һеҙҙең аша мин беренсе блогерымды табып сыҡтым. Һәм мин башлармындыр инде. Минең иң беренсе блогерым булды Ралия Королек. Бер тапҡыр беҙҙең дәрес үткән ваҡытында мин һорағанмын, минең башҡорт телен яҡшыртыр өсөн миңә күп тыңларға кәрәк башҡорт телендә, күп уҡырға, һәм һеҙ миңә кәңәш бирҙегеҙ Ралия Королек аккаунтын ҡарап сығырға. Ралия Королек беҙҙең беренсе ҡунаҡ булғайны, бигерәк тә мөләйем һәм ҡыҙыҡ кеше, һәм иң мөһиме миңә булғайны, ул башҡорт телендә үҙенең сторислары яҙа һәм урыҫ телендә тәржемә итә. Минең өсөн ул бигерәк тә уңайлы булғайны. Марина, мин һине аңланым. Райля Королек һинең беренсе мөхәббәтең. Һеҙҙең үҙегеҙҙең беренсе мөхәббәтегеҙҙе иҫләйһегеҙме башҡорт блогер араһында? Ярай, нимә тип әйтәйем, миңә башҡорт теле өйрәнеү өсөн кәрәкмәй ине бит инде. Мин ул ваҡытта Инстаграмда бик аңламай ҙа инем, нисек ҡулланырға белмәй ҙә инем, бик йыш ултырмай торғайным. Әммә бына былтыр ҡаты карантинға күскәс, ниңәлер шул Инстаграмда булашып ултырғанда мин иң беренсе башҡорт хужабикәһенә барып сыҡтым, Миләүшәгә. Минең әйтерһем иң беренсе башҡорт блогерым шул Миләүшә булды шикелле, иң ҡарап барғаным. Миләүшә нимә менән шөғөлләнә? Ул ҡыҙыҡлы вайндар төшөрә. Вайн тип әйтәләр бит инде хәҙер йәштәр. Ҡыҫҡа ғына видеолар, пародиялар шунда төшөрә, скетчтар тип әйтәйемме. Уны бөтәһе лә белә лә инде. Башкирская домохозяйка тип атай инде үҙен урыҫса. Миңә уны ҡарауы ҡыҙыҡ булды, әҙерәк башҡа уйҙарға төшөп китеүе. Сөнки уны ҡараһаң, ҡыҙыҡ бит инде. Ул үҙе ябай ғына нисек бар, шулай күрһәтә үҙен. Миңә шул яғы менән оҡшай, бик ҡыланмай. Тормошта нисек интернет селтәрендә лә шулай күрһәтә, ихлас ҡына күренә, шул яғы менән оҡшай. Ул бигерәк харизматичный блогер бит. Бигерәк ҡыҙыҡ вайндар эшләй ҙә ул да. Эйе, миңә шул ябайлығы, ихласлығы оҡшай. Әйтеп үткәнемсә, бик интернет өсөн матур булайым тип ҡыланып, биҙәнеп төшмәй, тормошта нисек шулай төшә. Бөтәбеҙ ҙә шулай бит инде. Мин баштан башлап ҡарайым, миңә һаман да оҡшай, күңелемде күтәрә.
Без яңы бит инде Маринаның һәм Физалиянең яраткан беренче башкорт блогерларын ишетеп киттек. Һәм мин нисек башкорт блогерына барып сыктым тиһәк инде, мин ысын әйткәндә мына ундай аудитория, ундай блогер, башкортча һөйләшкән блогер эзләп утырмагайным. Минең өчен кеше берәй ниндәй миңә файда бирһә, мин уга язылам һәм уны карап барам. Һәм әлбиттә менә Башкортстанда булган блогерлар араһыннан иң беренчеһе булып миңә Фатима Янбаева бик охшаны. Үзенең асыклыгы менән, үзенең йылмаюы, уның башкорт туйы фотографиялары шул тиклем киң таралган бит инде. Күргәнегез бармы, кызлар? Юк. Мин күргәнем бар, Марина, мин һиңә ебәрермен, кемдәр күрмәгән, Фатима Янбаева Google-да язһагыз, әлбиттә күрерһегез, шул тиклем матур итеп никах туйын үткәргәндәр иптәше менән. Шуннан башланып китте инде минең уга мөхәббәт дип әйтергә мөмкин. Һәм шул күпме йылдар инде мына мин уны карап барам. Ул башкортса апармай үзенең блогын, ләкин үзенең башкортлыгын ул шул тиклем матур итеп аса һәм шул тиклем эсендә менә горурлык ул башкорт халкы өчен. Ул һиҙелеп тора, күренеп тора. Уға тағы ла шуның өсөн рәхмәт әйтте килә. Бәлки ул үҙе һиҙмәйенсә шуны йәшәп яталыр тигән бул. Әммә ул бик тәрән шәхес итеп күрһәтә. Ул бәләкәй саҡта булған ата-әсәләр менән булған мөнәсәбәттәрҙе асыҡлай. Хатта тура эфирҙа илап ебәрә. Беҙ уның менән бергә иланыҡ, әлбиттә. Шул тиклем менә шундай тәрән темалар менән беҙҙе ҡыҙыҡһындыра. Һәм шуға ла мин уға ҙур рәхмәтлемен. Хәҙер инде уның бәләкәй генә Мәрйәм исемле ҡыҙын ҡарап барабыҙ бит инде. Башҡортса ул ҡыҙыҡай һөйләшә, йырлай, бейей. Шул тиклем мөләйем, көт теймәһен, иҫән-һау булһындар. Шуға ла миңә ул бәлки берәй яҡтан ул өлгө булып торалыр. Менә шуға ул мин уны иң беренселәрҙән яратып ҡарап барам һәм һеҙгә лә тәҡдим итәм. Мин дә улай эҙләп ултырманым бит инде, әйткәнемсә, осраҡлы ғына барып сыҡҡайным Башкирская домохозяйкаға. Ә беҙҙең серле бар бит әле, серлене нисек әйтәйем, блогер тип әйтеп буламы? Мин шуның аша барып сыҡҡайным, нисектер ул бит инде башҡорттарҙың ҡайҙа ниндәй вайындары, нимәләре бар, видеолары, шуны бер егә йыйып бара бит инде. Ул шулай уҡ ҙур эш тип уйлайым, барыбер нисектер ул башҡорттарға файҙа килтерә тип уйлайым, ҡайберҙә әҙерәк провокатив булһа ла. Ул башҡорттарҙы ныҡ поддерживает, урыҫса әйткәндә. Шул серлене лә әйтеп үтәйек бер яҡтан. Кем икәнен белмәйбеҙ һаман да. Әйҙә һөйләшеп алайыҡ әле, кем икән ул серле, кемдер ул ҡатын-ҡыҙ, кемдер ир-егет тип уйлай бит инде. Шунан башлап китәйек тип уйлайым. Һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Мин ниңәлер бер ир-егет тип уйлайым, ҡарт та түгел, йәш тә түгел, нисектер. Минән әҙерәк йәшәрәктер инде тип уйлайым. Һөйләшеүенә, яҙышыуына ҡарағанда ир-егеттекенә оҡшаған. Был минең уйым. Ҡатын-ҡыҙ барыбер әҙерәк үҙен тотанаҡлы, үҙен барыбер ҡыҫынҡырай бит инде интернетта. Ныҡ сығар һалып бармай, серле тигән исем аҫтында булһа ла. Шулай минең уйым. Мин дә мына яҙыуҙарына ҡарап инде, юмырына мөрәжәғәт итһәк, ҡараһаҡ, шул ир-егеткә оҡшаған кеүек инде. Хатта ул бер шул грамотағамы, дипломғамы лайыҡ булғайны ул блогер булараҡ. Әммә ул бит инде үҙен күрһәтмәгәс, ул килеп нисек алғандыр инде, белмәйбеҙ, алмаған микән инде. Шул тиклем ҡыҙыҡлы һәм эйе, уның эше бик ҙур һәм мөһим тип уйлайым. Беҙ шулай уҡ мин дә уға әлбиттә яҙылғанмын, ҡарап барам. Сөнки унда бөтә Башҡортостан буйлап башҡорттарға бәйле булған яңылыҡтарҙы беҙ күреп торабыҙ. Һәм әйтеп китте килә, серленең цензураһы юҡ тип әйтергә була. Шуныһы миңә бик оҡшай. Беҙ күрмәгән, ишетмәгән нәмәләрҙе унан белеп ҡалабыҙ бит инде. Эйе, шуға әйтәм бит, ҡайберҙә провокатив, но барыбер оҡшай нисектер, сөнки ул башҡорттарҙы нисектер берләштерә үҙенең аккаунтында. Әле йәй көнө янғындар барғанда ла бит инде, күбеһенсә шуның аша белеп барҙыҡ, иң беренсе. Уның эше ҙур, эйе. Янғындарҙы алһаҡ инде, уның роле бик ҙур булды. Сөнки уға мөрәжәғәт итеп, администрацияларға сығып, ул ярҙам итеп йөрөгән икән. Уның эше булмаһа ла, ул мына шуларҙы башҡарған. Ярар, серленең аккаунтын ҡарап сығырмын. Әммә минең икенсе яратҡан блогерым бар. Шул уҡ минең башҡорт телен өсөн. Ул уңған килен Зөбәржәт. Беләһегеҙҙер инде, ҡыҙҙар, сөнки ул беренсе башҡорт блогер.
Һәм нисек ул миңә бигрәк тә уңайлы булды башҡорт телен өсөн? Ул тура эфирҙа рап бара башҡорт телендә. Тура эфирҙа ул төрлө ашамлыҡтар, бәлештәр пешерә. Мин әйткәнем бит инде иң беренсе беҙҙең эпизодыбыҙҙа, мин күп тә аудио материалдары тапмайным башҡорт телендә, һәм ул уңған килен Зөбәжәт минең аудио подкастыма булғайны. Сөнки ул филология уҡып сыҡҡан һәм уның бигерәк тә әҙәби теле һәм ул матур итеп башҡортса һөйләшә. Һәм шул Зөбәжәттең тура эфирҙарын тыңлап ҡына торғайным, ҡайһы берҙә тышҡа сығып, әҙерәк паркта тын алып, тыңлап ҡына йөрөгәйнем бит инде. Уның белән бешермәнем, әммә берәй көн аның рецебын буйынса берәй тәмлекәсте пешерермен тип өмөтләнәм. Эйе, мин дә ул уңған килен Зөбәжәтте ҡарап барам. Ысынлап та мин үҙем дә бер яҡтан филолог булғас, тағын ҡыҫтырайым инде. Кемдәр филолог, ул сразу тип әйтәйем, күҙгә ташлана. Кем блог алып бара филолог булараҡ, уларҙың яҙыуы ла, һөйләшеүе лә икенсе төрлө. Һөйләшкәндә тура эфирҙарында ла күбеһенсә таҙа башҡортса һөйләшәләр, урыҫ һүҙҙәрен бик ҡыҫтырмайҙар. Яҙғанда ла ҡатаһыҙ ғына, матур ғына итеп яҙалар тип әйтәйемме. Мин дә уны ҡарап барам, рецепттарын бешереп ҡарағаным юҡ, әммә ҡарарға яратам. Сөнки ул ике телдә матур итеп яҙа, шуныһы менән оҡшай. Үҙенең тоторошо буйынса, холоҡ-фиғеле буйынса интернеттан күргәнемсә генә инде фекер йөрөтә алам, шуның менән оҡшай. Эйе. Һеҙ, Диана, уңған киленне беләһегеҙме? Берәй нимәне пешереп алдығыҙмы уже? Мин уңған килен булмағас, мин уға яҙылмағанмын. Минең ҡәйнәм беҙҙең подкаст тыңламайҙыр тип уйлайым. Шуға ла әйтһәм була. Килен булараҡ мин күп өмөттәрҙе тормошҡа ашыра алманым инде ҡәйнәмдең. Шуға ла бешереү яғынан инде минең апайым ул профессиональ повар. Шуға ла ул мине күп ашамлыҡтар бешерергә өйрәтте. Кейәүгә сыҡҡанда әйткәндәй, мин бер нәмә лә бешерә белмәй инем. Һәм ҡыҙыҡһындырып китте, башҡортса һөйләп, башҡортса яҙып, шундай специфик блог апарғас, ҡарап сығырға теләк уянды. Рәхмәт һеҙгә тәҡдимегеҙ өсөн. Шунан, һинең үҙеңдең икенсе блогерың кем һуң, Диана? Тағын кемде ҡарап бараһың Фатима Янбаеванан башҡа? Шунан инде мин бит инде үҙем юрист булараҡ, юридик факультетында уҡығанда күп ҡыҙҙар менән таныш булдыҡ, егеттәр менән шул ҡатнашып торорға тырышабыҙ, бер-беребеҙгә яҙылышып, бер-беребеҙҙең тормошон ҡарап барырға. Һәм дә Лилиә Мәхмүтова тигән инде беҙҙең бер курсҡа йәшерәк уҡыған ҡыҙ бар. Ул минең студент саҡта бергә дуҫлашып, бергә аралашып йөрөгән Илнур Мәхмүтов тигән дуҫымдың ҡатыны хәҙер. Мин уға бик шатмын, ҙур, матур ғаилә төҙөнөләр улар. 3 бала тәрбиәләйҙәр һәм бик өлгөлө ғаилә икәне күренеп тора. Урал эпосы буйынса конкурс бар, улар шунда беренсе урын яуланылар. Һәм беҙҙең Башҡортостандың беренсе леди Ради Хабировтың ҡатыны, уға ҡунаҡҡа килеүе миңә бик ҡыҙыҡһындырҙы. Улар бергә ашамлыҡтар бешереп, бергә шундай ваҡыт үткәргәндәр икән. Сөнки ул үҙенең өйөн, үҙенең ғаиләһен матур итеп күрһәтә, башҡортса һөйләшәләр, башҡортса аралашалар бер-береһе менән, төрлө тәмле ашамлыҡтар ул күрһәтә. Хәҙер инде ул стилистка уҡып сығып, матур итеп беҙҙе кейендерергә өйрәтә. Мин ишеткәнем юҡ бығаса. Әйткәндәй, Лилиә Мәхмүтова аша мин Рәлиә Королёвҡа барып сыҡтым. Шунан ғына мин уны белеп, уға яҙылдым. Лилиәне мин былай ғына ҡарап бара инем, таныш ҡыҙ икәнен. Һәм башҡорт ҡатыны, башҡорт хужабикәһе кеүек ул миңә бик ҙур өлгө булып тора. Лилиә, һиңә сәләм. Беҙҙе тыңлайһыңдыр тип ышанабыҙ. Шулай итеп, матур итеп кейенергә теләһәгеҙ, башҡорт ғаиләһендә ниндәй мөнәсәбәттәр икәнен белергә теләһәгеҙ, Лилиәгә яҙылып, ҡарап барығыҙ, бик тә файҙалы булыр тип уйлайым. Искә төшөп китте, минең тағы да бер блогерым бар. Ул бик билдәле түгелдер ҙә, әммә уның да апаруҡ подписчиктары бар. Ул беҙҙең БСТ-ла алып барыусы Минсия Каспаранова. Мин уға электән яҙылғанмын. Бик матур ғына итеп алып бара, филолог шулай уҡ. Мин уға нисек килеп сыҡтым, ул марафон алып бара, матур яҙыу дәфтәре. Башҡортса текстар яҙырға өйрәтә. Һин шундай нимәне яратаһың бит инде, Марина. Бына икенсеһендә һиңә мотлаҡ ҡатнашырға кәрәк. Мин һуңғыһында тәүгә ҡатнашып ҡараным. Бик ауыр ғына булды, башҡорт телен беләм тип йөрөгән булһам да. Әммә ҡыҙыҡ булды. Икенсеһен әле көтөп йөрөйөм. Уға тиклем башҡа марафондарҙы ҡараштырып, ҡыҙығып, күҙәтеп бара торғайным. Нимәһе менән оҡшай, шулай уҡ тыныс ҡына, мөләйем генә башҡорт ҡыҙы, башҡортса
Күбеһенсә урыҫса яҙа, әммә башҡортса ла булып китә. Башҡорт булыуы менән шулай күңелгә ята инде. Шул марафон аша барып таптым. Шуны әйтергә иткәйнем, Марина, һиңә был бигерәк ҡыҙыҡ булыр тип уйлайым. Эйе, рәхмәт. Һеҙ башҡорт телен белмәйем тиһәгеҙ шул марафон ваҡытында нисек мин ул миңә бигерәк ҡатмарлы булырҙыр ул. Әммә ҡарап сығырға кәрәк. Рәхмәт, Физилия. Һәм дә минең дә тағы был филолог шикелле блогеры бар. Уның аккаунты башкирский язык тип кенә атала, урыҫса исеме. Һәм исеме һымаҡ был блог башҡорт теле тураһында. Һәм шул блог уҡып, грамматика ҡағиҙаларын өйрәнәм ҡайһы берҙә, яңы һүҙләрен дә өйрәнеп ятлап сығам. Һәм был аккаунт Айгөл алып бара. Һәм Айгөл ул башҡорт телендә рәсми тәржемәләр эшләй. Бигерәк тә файдалы аккаунт минең өсөн. Эйе, ул әлегә билдәһеҙ тип әйтермен. Мин дә уға яҙылғанбыҙ. Миңә лә оҡшай. Уның күбеһенсә рәсми рәүештә алып барыла аккаунты. Күбеһенсә шул башҡорт теленә, башҡорт теленең грамматикаһына арналған. Был минең өсөн дә бик файҙалы тип уйлайым, сөнки барыбер тиҙ генә ҡағиҙәләрҙе, онотҡан нимәләрҙе иҫкә төшөрөүе еңелерәк шул аккаунт аша. Эйе. Минеңсә, башҡорт блогерҙарына ул башҡортса һөйләшкән өсөн генә, башҡортса берәй материал биргән өсөн генә мин яҙылып бармайым. Миңә ул кеше үҙе шәхес булараҡ ҡыҙыҡ булырға тейеш. Ул мине берәй нисек зацепить итергә тейеш тип уйлайым. Шуға ла уларҙың береһе блогер тип әйтергә белмәйем, ул үҙен улай тип һанамай, әммә ул минең һәйбәт әхирәтем тиһәк тә була. Айһылыу Янтурина, ул шулай уҡ сит илдә йәшәй, күптәр белеүенсә ул Швейцарияла йәшәй ине, тормош иптәше француз, һәм улар бер нисә аҙна элек Бразилияға күсеп киттеләр. Уның блогы башҡортса тип әйтеп булмай, әммә ул башҡортса шул тиклем матур һөйләшә. Уның менән мин интервью алғаным да бар. Һәм ҡайһы бер саҡта ул башҡортса, французса, англисса, русса ла яҙып ебәрә. Һәм ул ни менән танылған? Европа буйлап һабантуйҙар ойоштороп танылған. Һәм ысынбарлыҡта ул бик башҡорт халҡы өсөн янып йөрөгән ҡыҙ. Һәм хатта үҙенең тормош иптәшен башҡортса һөйләшергә, йырларға өйрәткән. Мин үҙем уны ишеттем. Мин бәлки француз башҡортса йырлай тип әйтһәләр, мин ышанмаҫ инем бәлки. Әммә бына үҙем ишетеп, күреп, менә хәҙер беләм. Бигерәк тә улар Фәрит Бикбулатовтың репертуарын яратып тыңлайҙар икән. Һәм шуның йырын йырлап ишеттергә ине, мин бик шаҡ ҡаттым тиһәк тә була. Шуға уларҙы үҙебеҙҙең эфирға, ҡунаҡҡа саҡырырға шундай ниәт бар. Алла бирһә, улар риза булыр тип уйлайым, сөнки улар беҙҙең төрлө проекттарҙы, башҡорт халҡына арналған, башҡорт теленә арналған проекттарҙы бик опять-таки поддерживают. Эйе, Айһылыуҙы ишеткәнем бар. Мин дә ҡарап барам, тик Бразилияға күскән яңы ишетеп торам. Эйе, шуға ла ул миңә үҙе шәхес булараҡ бик ҡыҙыҡ һәм әлбиттә ул бына бик матур итеп башҡорт телен һаҡлап, хатта үҫештереп, минең тормош иптәшен башҡортса һөйләшергә өйрәтеп, янып йөрөгән ҡыҙ. Шуға ла кем белмәй, танышырға, менә уның аккаунтына яҙылырға мөмкинлек бар. Диана, мин дә хәҙер бында әйтеп үтәһем килә. Мин һеҙҙе, Диана, Айһылыу аша тапҡайным. Үҙенең сторизда яҙып алғайны. Кемнең башҡорт телен өйрәнәһе килә, Дианаға яҙығыҙ. Хәҙер менә беҙ бында ултырабыҙ, подкаст яҙабыҙ. Айһылыу, рәхмәт. Эйе, Айһылыуға мең рәхмәттәр. Ысынлап та, ул күп кенә кешеләрҙе берҙәмләштерә һәм уның аша күп кешеләрҙе, башҡорттарҙы табырға мөмкинлек бар. Уны белмәгән, сит илдәрҙә йәшәгән башҡорттар араһында белмәгән кеше юҡтыр тип уйлайым. Эйе. Әммә ҡыҙҙар, беҙ бөгөн беҙҙең үҙебеҙҙең яратҡан һәм беҙҙең ҡараған блогер тураһында һөйләшкәйнек. Әммә беҙҙең бит башҡорт блогерҙа күптәр, һәм һеҙ, хөрмәтле тыңлаусылар, һеҙҙең яратҡан блогерларығыҙ булһа, беҙҙә яҙығыҙ. Беҙ яңы башҡорт блогерларын табыу беҙгә бигерәк тә ҡыуаныслы. Улар, Аллаға шөкөр, һуңғы арала күбәйҙе башҡорттар. Кемдәр башҡортса аккаунт алып бара, йәки башҡорттар менән бәйле аккаунт алып бара, башҡортса яҙмаһалар да. Шуға был яҡтан ысынлап та ул ҡыуаныслы хәл тип уйлайым. Мин ҡайһы берҙәрен, мәҫәлән, әйтеп үтермен, мин тағы ла Алтынай Вәлитовты яратып ҡарайым, ҡайһы берҙә күршеләр сериалында ҡараштырғылайым, әммә әйтеп үткәнемсә, күп кешегә яҙылһаң, бөтәһен дә ҡарап өлгөрөп тә булмай бит инде. Күбеһенсә иң ныҡ
кем күңелеңә ята, кемде йышыраҡ ҡарайың, шуларҙы ҡарап бараһың. Әлбиттә, беҙҙең башҡорт блогерҙары күбәйә бара, беҙ уға бик ҡыуанабыҙ. Һәм дә һеҙҙең башҡортса һөйләшеп, башҡортса үҙегеҙ белгән файҙалы материалдар менән бүлешкегеҙ килһә, оялмайынса башларға кәрәктер тип уйлайым. Сөнки күп кешеләр менән ҡарап баралар, эх, мин дә шулай итһәм ине, эх, тип уйлайҙар да уйҙары тормошҡа ашмай ҡала. Һеҙ үҙегеҙ башҡортса һөйләп, башҡортса сығып, эштәр эшләй башлаһағыҙ, уныһы ла һеҙгә үҙегеҙгә һәм яҙыусыларға файҙалы булыр тип уйлайым. Шуға көтөп ултырмайыҡ. Минең үҙемдең дә бәлки аккаунтымды башҡорт телендә алып барырға микән дигән уй барлыҡҡа килгәйнем. Әле уйлап йөрөйөм, бәлки башҡортсаға күсермен дә. Шуға һеҙҙең шундай уйҙар булһа, яҙығыҙ, һөйләшербеҙ, шайтып күбәйәйек. Ошо урында беҙҙең бөгөнгө эфир тамам. Был тема үҙебеҙҙе бик ҡыҙыҡһындырғас, ошоноң турала һөйләшеп алырға булдыҡ. Бәлки һеҙҙең арала был бик яңылыҡ та булмағандыр, әммә ҡайһы берҙәргә бәлки ҡыҙыҡ та булғандыр. Был турала һеҙ белеүегеҙсә беҙҙең Инстаграмда комментарийҙарҙы яҙа һалаһығыҙ. Әлегә хуш булығыҙ, киләһе осрашыуға тиклем. Һау булығыҙ! Һау булығыҙ!